Ahora vamos a practicar. Allichis mashitawña. Allimi kanki, kikinka imashinalla kanki. Maymanta shamunki. Maymanta rinki. Allimi, kayllakaman kashkani. Shuk pachakama. Yupaychanchik. Maya nisqaqa mikhuna rimaymi. Ima pachapitaq karqa puncha? Chishi? Tuta? Maypi? Kimsandipi? Ah, rinachu. Arí, punchapi, chishipi, tutapi. Naparirqanchu. Arí? Arí? Ya. Shinaqa, ñuqa killkana. Maypitaq chay uchilla rumpaku? Karaway? Kay rumpaku purikun purikun, nachu? Chayqa purichishan kay shina yalichinki, nachu? Chayqa ñuqaqa mana rikukunichu. Ya, mis allqu na shina shina puri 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 nipika purichinkichik, nachu? Shayari nipika shayarinkichik. Shinaka ya qallarini puri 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 shayari. Yachachik mashi, yachachik mashi, napapay. Alipuncha. Al, Maria Mashi Alipuncha. Sumaq, qatipay. Puri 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 shayari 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 pitaq karqa? Ya, shinaka napaway. Maria Alituta, sumaq. Puri puri puri. Puri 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 shayari. Nipay. Napaway. Maria Alichishi, sumaq. Nipaycha. Wawakunata sutita mañakani. Tapi kayqa mashi chay imashmi sinta maskinta karapan chayka sinta maskinta pichqa sutita churarish chayka ñuqapash kutichimushanqapa kunanqa mana yachanchik sutita. Arí, shinaka kutinlla puri puri. Kutichipay.